Selles ekraanivideos näitan sulle, kuidas alustada SCORM õppemooduli sisustamist ja kuidas sinna teksti lisada. Sisu saad lisada õppetüki või infoobjekti sisse loodud lehele või lehemalli. Lehe sisustamise alustamiseks klikka nupul Muuda või lehe nime peal vasakul olevas navigatsiooniveerus. Kõigepealt anna lehele nimi. Selleks ava lehe menüüs metaandmed ja täida lahter Nimetus. Kinnitamiseks klikka nupul Salvesta. Lehele sisu lisamiseks ava lehe menüüs Muuda ja seejärel klikka triibulisel ribal ehk järjehoidjal. Avaneb sisu elementide ehk klotside valik. Muuhulgas saad lehele sisestada teksti, fotosid, jooniseid, videoid, tabeleid ja küsimusi. Alustame lihtsamast ehk teksti sisestamisest. Selleks klikka valikul lisa lõik. Avaneb tekstiredaktor ja tühi esimene lõik. Sisesta selle lõigu tekst ning klikka nupul Salvesta ja tagasi. Järgmise lõigu loomiseks klikka ava lõigu all oleval järjehoidjal ja siis valikul lisa lõik. Nüüd sisesta teise lõigu tekst. Soovi korral kasuta tekstiredaktori võimalusi ning too osa tekstist esile või paiguta see loendisse. Samuti saad osa tekstist mugavalt hüperlingiks muuta. Selleks aktiveeri lingiks muudetav tekst ja XLN käsuga lisa link soovitud veebilehele. ILN käsuga aga lisad süsteemi sisese lingi, näiteks sõnastiku sissekande juurde. Lehele joonealuse märkuse või viite lisamiseks klikka soovitud sõna või lause lõpus ja siis klikka nupul FN ehk footnote. Nüüd sisest on nurksulgude vahele joonealune tekst ja ongi valmis. Viidete numeratsiooni lisab ILIAS automaatselt. Pane tähele, et ILIAS-e tekstiredaktoris on lisaks tekstile võimalik ühe hiireklõpsuga vormindada kogu lõiku. Niimoodi saad erinevat tüüpi õppesisule anda oma näo. Näiteks definitsioone võiks õppetükis esile tuua kasutades lõiguvormingut nimega näide. Vormingut saad hiljem muuta. Algse vormingu taastamiseks vali tavaline. Tehtud muudatuste kinnitamiseks klikka nupul Salvesta ja tagasi. Nüüd oled tagasi lehe ülevaates. Kui soovid vaadata, millisena näeb lehte õppija, ava lehe menüüs Eelvaade.